Maupay nga adlaw, mga nanay ngan tatay, ngan kun hin-o pa man an namamati yana. Ako po hi Dodi Vic Arma, pwede po ako ninyo tawagon Dodi. Ngan yana nga adlaw, may-ada naton pag-urustoryahan mahitungod han usa nga sakit nga kaurugan nakukuha han mga tawo ha komunidad. Amo ini an Bell's palsy. So, kay ano nga kinahanglan naton ini pag-istoryahan? Kay pinaagi hini, mahihibaroan niyo kon paano niyo tatambalon o bubulngon an iyo kalugaringon kon magkamay-ada kamo hini nga sakit. Ngan nuruniyan la, tatagan ko kamo hin mga pamaagi na kon diin pwede niyo tambalon o bulngon an iyo kalugaringon bisan ha sulod la ha iyo mga panimalay. Pero bag-o naton iton pag-urustoryahan, kinahanglan mahibaroan anay niyo kon ano gud ba ini nga sakit. Mayakan kit ngani nga Bell's palsy, karuyag sidngon, maluya na, waray na kusog, o diri ngani paralisado na an mga muscles o an mga unod han aton bug-os nga wala, o diri ngani tuo nga nawong. Aada la ha ira nga duha, diri ngani an wala o an tuo nga nawong, pero diri pwede an bug-os nga nawong. Yana, bangin mapakiana kamo, kay ano nga nasugad hiton? Kay ano nga nanluya, nawad-an hin kusog, o naparalisado an bug-os nga wala o an bug-os nga tuo nga nawong? Sumala han mga artikulo o mga eksperto, waray pa nira nahihibaroan nga pahinungdan hini nga sakit, o an gintatawag namon nga idiopathic or unknown cause. Pero bisan ano pa man an tinikangan hini nga sakit, an aton ugat nga gintatawag namon nga cranial nerve 7 or facial nerve, nga amo an ugat para ha aton nawong, kay nanhuhubag o naimpeksyon. Yana, ano ini nga facial nerve? Gintatawag gihap ito namon hiya nga cranial nerve 7 o ikapito nga ugat nga tikang ha aton brain o ha aton utok. Didi ini hiya natikang ha aton pons, nga makikit-an naton ha aton brainstem. Ngan ini nga ugat naagi ha aton facial canal, dida ha aton temporal bone. Ini hiya nga ugat nagawas ha aton ulo pinaagi han gutiay nga buho nga gintatawag naton nga stylomastoid foramen. Tikang hito nga buho, napadayon ini nga ugat tikadto han aton mga muscles o mga unod han aton nawong, pareho han gingagamit naton kon nahuyop kita hin kandila. Ini liwat nga nerve o ugat, amo it na-supply han aton stapedius muscle nga aadi ha butnga han aton talinga. Pati liwat an aton pannanam o panrasa nga diha unahan han aton dila o an gintatawag namon nga anterior two-thirds of our tongue. Iya liwat ginsusuplayan an aton lacrimal gland nga para ha aton pagluha, pati gihap an aton sublingual ngan submandibular salivary gland nga para ha aton mga laway dinhi ha baba. Ngan kon aton huhunahunaon, kon maimpeksyon o humubag an ugat nga nagsusuplay hadton akon mga gipanyakan yana la, dako gud an magiging epekto hiton. Yana, sigurado ako nga mapakiana kamo. Kay ano nga kinahanglan pa namon mahibaroan ini nga mga butang nga higlarom? Sa kamatuoran la, mga nanay ngan tatay, diri na naton kailangan pag-istoryahan ini nga mga butang nga magkuri mahitungod hini nga sakit. Kundi, kinahanglan la niyo masabtan kon ano an posible nga maapektuhan hini nga sakit, ngan kon ano an mahihinabo han usa nga tawo nga magkakamay-ada Bell's palsy. Sanglit yana, makadto na kita han magiging itsura han usa nga tawo nga mayda hini nga sakit. Pananglitan, kon kumita kamo ha iyo kalugaringon dida ha salamin, mahipapausa na dayon kamo nga bangin la mayda na kamo Bell's palsy. Una, ginyakan ko na kanina nga mayda paralisado o maluya nga mga muscles o unod ha aton wala o tuo nga nawong tikang ha ubos pakadto ha igbaw. Ini nga mga unod o muscles amo an gingagamit naton for facial expression. Pananglitan, an pagtaas han iyo kiray kon nagtataray kamo ha iyo hiripid, an iyo pagmurusdot, pagmurug-ot, pagkurisdong han mga tawo nga diri niyo naaayunan, an iyo pagtawa o pag-smile kon malipayon kamo, an iyo pagharok han iyo mga asawa o mga anak, an iyo paglisngag ha irong kon nagbibinuwa kamo, an iyo paghuyop hin cake kon mayda birthday, ngan damo pa nga nanginginahanglan hin kusog tikang han unod ha aton nawong. Mapapansin liwat naton nga nalaylay an usa nga mata, nakukurian pagpiyong, nalaylay an usa nga ligid han baba, ngan nakukurian pagsamsam hin pagkaon dida han apektado nga nawong, ngan mayda mga laway nga nakatirok ha gilid han baba. Ngan mapapansin liwat naton nga sobra-sobra an iya pagluluha. Maul-ol an likod ha iya talinga, sensitibo hiya han maaringasa, ngan waray na an iya pannanam o panrasa ngada ha unahan ha iya dila. Yana, mabalik kita han hinungdan hini nga sakit. Nayakan ko kanina nga idiopathic o waray pa may maaram ha ungod nga rason kon kay ano nagkakamay-ada Bell's palsy. Pero mayda naton mga ginkikilala nga posible bulig han tinikangan hini nga sakit. Una, mayda naton trauma. Pananglitan, naaksidente o nadisgrasya an usa nga tawo han iya ginsasakyan nga awto o motor, o diri ngani nabunggo, natudol, o naigo an iya nawong hin makusog-kusogan pareho hin pagsuntok. Posible ito nga maghubag an iya ugat ngan maapektuhan an iya mga muscles o mga unod ha nawong. Pwede liwat ini tikang ha viral infection o impeksyon tikang ha kagaw o virus. Ha una, magkakamay-ada anay hiya hin sip-on, ubo, ngan hiranat. Ngan posible pagkakinabuwasan, makita niya an wala o tuo niya nga nawong ha salamin nga paralisado na. Pwede liwat naton ig-api an pagkakamay-ada hin high blood pressure ngan pagkakamay-ada hin diabetes. Yana, bangin la kamo nahipapausa kon hirahino an mas madagmit magkamay-ada hini nga sakit. An mga bata pa ba o an may mga edad na? An mga babayi ba o an mga lalaki? Ini po nga Bell's palsy, mas nagtitikahitaas an tsansa nga an usa nga tawo magkamay-ada hini nga sakit base ha iya edad. Karuyag po sidngon, samtang nagtitikaedad an usa nga tawo, mas madagmit hiya magkamay-ada hini nga sakit. Ngan ini po nahinabo ha bug-os nga tuig. Waray po ini hiya season. Diri po ini karuyag sidngon na nahinabo la ini hiya tungod kay mahagkot o mapaso yana an panahon. Ngan pantay la po an babayi ngan lalaki ha ira tsansa nga magkamay-ada hini nga sakit. Ngan pwede gihap ini bumalik kon nagkamay-ada ka na Bell's palsy ha una ngan naupay ka na, pwede ka pa magkamay-ada utro hini nga sakit. Amo ito an gintatawag namon nga recurrent Bell's palsy nga mayda 7 ka porsyento han mga tawo ha bug-os nga kalibutan. An tuo naman nga nawong mayda 63% nga tsansa nga magin apektado kumpara ha aton wala nga nawong. Yana makadto kita ha pathophysiology nga kon diin aton tag-uusa-usahon an mekanismo han pagkamay-ada Bell's palsy. Una, may-ada naton trauma, tikang ha pagkaaksidente, pagkasuntok, or ano pa man nga nakaigo ha aton nawong. Pagkatapos hito, manhuhubag an ugat o facial nerve kay nagkamay-ada impeksyon. Sunod hito, mawawad-an na hin supply hin dugo ini nga ugat, ngan ngatanan nga diri nasusuplayan, magugutom, amo magkakamay-ada na hin ischemia. Pagkatapos, manluluya, mawawad-an na hin kusog, o mapaparalisado an tuo o wala nga nawong, ngan amo ito an aton gintatawag nga Bell's palsy. Bangin liwat kamo na hipapausa kun aanhon namon as physical therapist para makayakan kami nga may-ada Bell's palsy an amon pasyente. So una, may-ada namon gintatawag nga ocular inspection. Karuyag sidngon hini, amon gin-obserbahan an amon pasyente ha una pa la namon nga pagkakita ha iya, ngan amon isusurat o idodokyumento an tanan nga mga sintomas nga amon nakit-an. Sunod, amon ipapalpate o kakahamon, kakaptan, ngan papakiramdaman an nawong han amon pasyente kon may-ada ba maul-ol ngan iba pa nga sintomas. Amon gihap himuon an mga special tests na kon diin makakabulig ha amon para mas ma-confirm or mas masuportahan an amon duda nga an amon pasyente may-ada Bell's palsy. Ngan amon gihap hiya igi-MMT o titestingan namon an kakusog han iya mga muscles o mga unod han nawong para makit-an namon kon waray ba naparalisado o nanluya nga mga muscles. Okay, so makadto na po kita yana han mga pamaagi kon paano niyo bubulngon o tatambalon an iyo kalugaringon bisan ha sulod la ha iyo mga panimalay. Una, amo an patient education. O tututdoan namon kamo kon paano niyo poproteksyonan an iyo kalugaringon, labi na an iyo apektado nga nawong. Pananglitan, kinahanglan niyo ig-inspeksyon permi an panit han iyo nawong, kon may-ada ba mga samad, mga pasa-pasa, or kon ano man nga diri normal niyo nga nakikita ngada ha iyo nawong. Kinahanglan liwat niyo proteksyonan an iyo apektado nga mata kontra ha mga tapo-tapo ngan iba pa nga mga hugaw, pinaagi hin pagsul-ot hin sunglasses. O kon waray sunglasses, pwede kamo magtahi hin malimpyo nga tela na pwede niyo igtakop han iyo apektado nga mata. Ini tungod kay makuri para han pasyente nga may-ada Bell's palsy an pagpiyong, sanglit madagmit la magkahugaw an iya mata. Panduha, pwede liwat niyo igmasahe an iyo apektado nga nawong gamit an iyo palad, pero kinahanglan nga an direksyon kay tipaigbaw. Ini para madugngan an supply han dugo ngan magmaupay an sirkulasyon o paglibot han dugo ha aton lawas. Pantulo, pwede kamo magbutang hin madakmol nga bimpo o tuwalya ngada han iyo apektado nga nawong ngan igbawbaw an maligamgam nga tubig nga nakasulod ha botelya ngada ha iyo bimpo o tuwalya. Pwede kamo umaro bulig han iyo mga kaupod ha panimalay para mapugngan an pagkahuwad hini nga tubig ngan pagkapaso han iyo panit. Ini pagbubuhaton ha sulod han 15 tikadto 20 minutos, pero kinahanglan nga an tawo nga bumulig ha imo pirmi kikitaon an imo panit han nawong nga diri napapaso. Maupay ini hiya para liwat han supply ha dugo ngada ha imo apektado nga nawong. Pan-upat, pwede mo liwat buligan an mga magluya mo nga mga muscles o mga unod ha nawong hin pagpakiwa pinaagi ha imo kamot, samtang imo ginpupugngan an imo mga normal nga mga muscles. Ini para magmaupay an imo kontrol han imo kalugaringon nga mga muscles o mga unod han nawong. Panlima, pwede ka liwat mag-exercise han imo mga facial muscles o i-practice mo balik an normal nga mga actions or mga ginbubuhat han imo mga muscles or unod han diri pa ini nanluluya. Dapat magtikang ka nga nakahigda, ngan pwede ka na magpadayon kinaihaan nga nakalingkod. Amo po adto an katapusan hin aton pag-urustoryahon mahitungod ha Bell's palsy. Damo nga salamat han iyo pamati ha akon, mga nanay, mga tatay, ate ngan kuya. Hinay po kamo permi. God bless!